Psaume 1. Le juste et l'impie devant le jugement de Dieu. Bienheureux l'homme qui ne s'en est pas allé au conseil des impies, qui ne s'est pas arrêté dans la voie des pécheurs, et qui ne s'est pas assis parmi ceux qui propagent le mal, mais qui se complaît dans la loi du Seigneur et médite sa loi jour et nuit. Il sera comme l'arbre planté près des eaux courantes, qui donne son fruit en son temps, et dont jamais le feuillage ne tombe. Tout ce qu'il fait réussira. Rien de tel pour les impies, rien de tel. Mais ils seront comme la poussière que le vent emporte de la surface de la terre. C'est pourquoi les impies ne se lèveront pas au jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car le Seigneur connaît la voie des justes, et la voie des pécheurs va à la perdition. Psaume 2. L'avènement du Christ. Opposition des chefs du peuple et vocation des païens. Pourquoi les nations ont-elles frémi, et pourquoi ces vaines méditations des peuples? Les rois de la terre se sont dressés, et les princes se sont ligués ensemble contre le Seigneur et contre son Christ. Brisons leurs liens et rejetons leurs jougs loin de nous. Celui qui habite dans les cieux s'en rira, le Seigneur s'en moquera. Alors il leur parlera dans sa colère, et dans sa fureur il les remplira de troubles. Mais moi, j'ai été établi par lui comme roi sur Sion, sa sainte montagne, et j'annonce le décret du Seigneur. Le Seigneur m'a dit, « Tu es mon fils, moi aujourd'hui je t'ai engendré. Demande, et je te donnerai les nations en héritage, pour domaine les extrémités de la terre. Tu les mèneras avec un sceptre de fer, comme un vase de potier tu les briseras. Et maintenant, roi, ayez l'intelligence. Laissez-vous enseigner, vous tous qui jugez la terre. Servez le Seigneur dans la crainte, et exultez en lui avec tremblement. Accueillez ses leçons, de peur que le Seigneur ne s'irrite, et que vous ne périssiez hors de la voie juste. Lorsque soudain prendra feu sa colère, bienheureux tous ceux qui auront mis en lui leur confiance. Psaume 3. Passion, mort et résurrection du Christ. Psaume de David, alors qu'il fuyait dans le désert devant son fils Absalom. Seigneur, pourquoi se sont-ils multipliés ceux qui m'infligent la tribulation? Ils sont nombreux ceux qui se lèvent contre moi. Nombreux ceux qui disent à mon âme, point de salut pour lui en son Dieu. Mais toi, Seigneur, tu me prends avec toi. Tu es ma gloire, celui qui me relève la tête. De ma voix, j'ai crié vers le Seigneur, et il m'a exaucé de sa sainte montagne. Je me suis endormi, et le sommeil m'a saisi, et je me suis réveillé, car le Seigneur m'a pris avec lui. Je ne craindrai pas les myriades du peuple qui de toutes parts m'environnent. Lève-toi, Seigneur, sauve-moi, mon Dieu, car tu as frappé tous ceux qui me haïssent sans raison, tu as brisé les dents des pécheurs. Au Seigneur appartient le salut, et sur ton peuple est ta bénédiction. Psaume 4. L'Église exhorte, juifs et païens, à la conversion. Pour la fin, hymne, psaume de David. Quand je l'ai invoqué, il m'a exaucé, le Dieu de ma justice. Dans la tribulation, tu as mis au large mon âme. Aie pitié de moi, exauce ma prière. Fils des hommes, jusqu'à quand ces cœurs appesantis? Pourquoi aimez-vous la vanité et recherchez-vous le mensonge? Sachez que le Seigneur a rendu son sein admirable. Le Seigneur m'exaucera quand je crierai vers lui. Irritez-vous, mais ne péchez pas. Pour les paroles de votre cœur, sur votre couche, soyez touchés de componction. Sacrifiez un sacrifice de justice et espérez dans le Seigneur. Beaucoup disent, qui nous fera voir ce qui fait le bonheur? La lumière de ta face nous a marqués de son empreinte, Seigneur. Tu as mis la joie dans mon cœur. À cause de l'abondance de leur blé, de leur vin et de leur huile, ils sont devenus multitudes. En paix, rassemblés dans l'unité,
je me coucherai et m'endormirai, car toi, Seigneur, tu m'as établi en solitude dans l'espérance. Psaume 5. Supplication matinale de l'Église. Pour la fin, sur celle qui reçoit l'héritage, psaume de David. Prête l'oreille à mes paroles, Seigneur, comprends mon cri. Sois attentif à la voix de ma supplication, ô mon roi et mon Dieu, car c'est toi que je prie, Seigneur. Au matin, tu exauceras ma voix. Je me présenterai devant toi, et tu poseras sur moi ton regard. Car tu n'es pas un Dieu qui aime l'iniquité, le méchant n'habitera pas auprès de toi, et les pécheurs ne te tiendront pas devant ton regard. Tu hais tous ceux qui commettent l'iniquité, et tu fais périr ceux qui disent le mensonge. L'homme de sang et de ruse, le Seigneur le hait. Pour moi, en l'abondance de ta miséricorde, j'entrerai dans ta maison. Vers ton saint temple, j'adorerai pénétrer de ta crainte. Seigneur, conduis-moi dans ta justice. À cause de mes ennemis, rends droite ma voix en ta présence. Car la vérité n'est pas dans leur bouche, leur cœur est vain. Leur gosier est un sépulcre béant, ils rusent avec leur langue. Juge-les, ô Dieu, qu'ils échouent dans leurs desseins, selon la multitude de leurs impiétés. Chasse-les car ils t'ont irrité, Seigneur. Et qu'ils se réjouissent tous ceux qui espèrent en toi éternellement. Ils seront dans l'allégresse, et tu habiteras en eux. Et tous ceux qui aiment ton nom se glorifieront en toi. Car tu béniras le juste, Seigneur, comme d'un bouclier tu nous as couronnés de ta bienveillance. Psaume 6. Supplication d'un malade conscient d'être pécheur. Pour la fin, hymne sur l'Ogdoad, psaume de David. Seigneur, ne me reprends pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ton irritation. Aie pitié de moi, Seigneur, car je suis sans force. Guéris-moi, Seigneur, car mes os sont troublés, et mon âme aussi est dans un grand trouble. Mais toi, Seigneur, jusqu'à quand? Reviens, Seigneur, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde. Car dans la mort, nul ne se souvient de toi, et dans les enfers, qui te confessera? Je me suis fatigué à gémir de mes larmes, chaque nuit je baigne ma couche, de mes pleurs j'inonde mon lit. Ta colère a troublé mon œil, j'ai vieilli parmi tous mes adversaires. Éloignez-vous de moi, vous tous qui commettez l'iniquité, car le Seigneur a exaucé la voix de mes larmes. Le Seigneur a exaucé ma supplication. Le Seigneur a accueilli ma prière. Que tous mes ennemis rougissent et soient dans le trouble, qu'au plus vite ils retournent en arrière, couverts de honte. Psaume 7. Supplication au Christ, juste juge. Psaume de David, qu'il chanta au Seigneur à l'occasion des paroles de Chouzi, fils de Gémini. Seigneur mon Dieu, en toi j'ai mis mon espérance. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi, de peur que l'ennemi ne ravisse comme un lion mon âme, sans que personne ne rachète ni ne sauve. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'injustice dans mes mains, si j'ai payé de retour ce qui me rendait le mal pour le bien, que je succombe sans force sous mes ennemis, que l'ennemi poursuive mon âme et l'atteigne, qu'il écrase ma vie contre terre et fasse demeurer ma gloire dans la poussière. Lève-toi, Seigneur, en ta colère sois exalté, tandis que seront achevés tes ennemis. Éveille-toi, Seigneur mon Dieu, selon le décret que tu as porté, et le rassemblement des peuples t'entourera. Pour lui retourne dans les hauteurs. Le Seigneur juge les peuples. Justifie-moi, Seigneur, selon ma justice et selon mon innocence qui me couvre. La malice des pécheurs prendra fin, et tu guideras le juste dans le droit chemin, toi qui sondes les cœurs et les reins, ô Dieu. Mon juste secours vient du Seigneur, qui sauve les cœurs droits. Dieu est un juste juge, fort et longanime, et il ne fait pas sentir chaque jour sa colère. Si vous ne vous convertissez pas, il fera étinceler son glaive.
Il a tendu son arc, il le tient prêt. Il y a préparé des instruments de mort. Il a disposé ses flèches pour ceux qui brûlent de faire le mal. Voilà que l'ennemi a enfanté l'injustice. Il a conçu la peine et mis au monde l'iniquité. Il a ouvert une fosse et l'a creusée, et il est tombé dans la fosse qu'il a faite. Son méfait reviendra sur sa tête, et son injustice retombera sur sa nuque. Je confesserai le Seigneur pour sa justice, et je chanterai un psaume pour le nom du Seigneur, le Très-Haut. Psaume 8. Entrée à Jérusalem, passion, résurrection et seigneurie universelle du Christ. Pour la fin sur les pressoirs, psaume de David. Seigneur notre Seigneur, que ton nom est admirable par toute la terre, car ta magnificence est élevée au-dessus des cieux. Dans la bouche des enfants et des nourrissons, tu as mis une louange, à cause de tes adversaires, pour confondre l'ennemi et l'homme de vengeance. Quand je vois tes cieux, œuvre de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as fixées, qu'est-ce que l'homme pour que tu t'en souviennes, et le Fils de l'homme pour que tu le visites? Tu l'as abaissé un peu au-dessous des anges, puis tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu l'as établi sur l'œuvre de tes mains, tu as mis toutes choses sous ses pieds, les brebis et les bœufs tous ensemble, et même les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, qui parcourent les sentiers des mers. Seigneur notre Dieu, que ton nom est admirable pour toute la terre. Psaume 9. Appel au Christ, Sauveur et Juge. Pour la fin, sur les secrets du Fils, psaume de David. Je te confesserai, Seigneur, de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je me réjouirai et j'exulterai en toi, je chanterai un psaume pour ton nom très haut. Tu fais retourner mes ennemis en arrière, ils faiblissent et disparaissent devant ta face. Car tu as défendu mon droit et ma cause, tu as siégé sur le trône, toi qui juges selon la justice. Tu as frappé de crainte les nations, et l'impie a péri. Tu as effacé leur nom pour l'éternité et pour les siècles des siècles. Les épées de l'ennemi sont brisées, pour toujours tu as détruit leur ville, leur souvenir a péri avec fracas. Et le Seigneur demeure éternellement. Il a préparé son trône pour le jugement, lui-même jugera l'univers avec équité. Il jugera les peuples avec droiture, et le Seigneur est devenu le refuge du pauvre, son secours dans le besoin et la tribulation. Qu'ils espèrent en toi ceux qui connaissent ton nom, car tu n'as pas abandonné ceux qui te cherchent, Seigneur. Chantez un psaume pour le Seigneur, qui habite en Sion. Annoncez parmi les nations ses desseins. Car il demande compte du sang, il s'en souvient. Il n'a pas oublié la clameur des pauvres. Aie pitié de moi, Seigneur. Vois combien mes ennemis m'ont humilié. Toi qui me relèves des portes de la mort. Pour que j'annonce toutes tes louanges aux portes de la fille de Sion. Nous exulterons à cause de ton salut. Les nations sont tombées dans la corruption qu'elles ont préparée, dans le piège qu'elles avaient caché, leur pied s'est pris. On saura que le Seigneur fait justice, le pécheur a été pris dans l'œuvre de ses mains. Qu'ils s'en aillent aux enfers, les pécheurs, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le pauvre ne sera pas toujours oublié, la patience des pauvres ne sera pas perdue à jamais. Lève-toi, Seigneur, que l'homme ne prenne force. Que les nations soient jugées devant toi. Établis, Seigneur, un maître qui leur impose une loi. Qu'ils sachent les peuples qu'ils sont des hommes. Pourquoi, Seigneur, es-tu parti au loin? Pourquoi nous dédaigner dans le besoin et la tribulation? Tandis que s'élève l'impie, le pauvre est consumé. Il est pris aux ruses que les méchants ont tramées. Le pécheur est loué pour les désirs de son âme, et l'injuste est béni. Le pécheur irrite le Seigneur dans l'excès de sa fureur, il ne le cherche plus. Dieu n'est pas devant ses yeux. Ses voies sont souillées en tout temps, il ne tient plus compte de tes jugements. Il domine sur tous ses adversaires, car il a dit en son cœur, « Jamais je ne serai ébranlé, pour toujours je suis à l'abri du malheur. » Malédiction, sarcasme et ruse,
lui emplissent la bouche, et sous sa langue, peine et souffrance. Il s'est mis en embuscade avec les riches dans l'ombre, afin de tuer l'innocent. Ses yeux guettent le pauvre. Il est à l'affût dans l'ombre, comme un lion dans son antre. Il est à l'affût pour se saisir du pauvre. Il se saisit du pauvre, il l'attire à lui, il l'abat sous son filet. Il le fait chanceler et tomber quand il réduit les pauvres en son pouvoir. Car il a dit dans son cœur, Dieu oublie, il a détourné sa face pour ne rien voir à jamais. Lève-toi, Seigneur mon Dieu, que ta main se dresse, n'oublie pas tes pauvres à jamais. Pourquoi l'impie ne cesse-t-il d'irriter Dieu? Parce qu'il a dit dans son cœur, il ne cherchera pas. Tu le vois, car la peine et le chagrin tu les regardes, pour les prendre en tes mains. À toi le pauvre est abandonné, l'orphelin toi tu le secours. Brise le bras du pécheur et du méchant, on cherchera son péché et on ne le trouvera plus. Le Seigneur régnera dès maintenant et pour les siècles des siècles. Nation, vous disparaîtrez de sa terre. Le désir des pauvres tu l'as exaucé, Seigneur, la préparation de leur cœur, ton oreille y a été attentive, pour rendre justice à l'orphelin et à l'humilié, que l'homme cesse enfin de se glorifier sur la terre. Psaume 10. Confiance dans le Christ, juste juge. Pour la fin, psaume de David. Dans le Seigneur j'ai mis ma confiance. Comment pouvez-vous dire à mon âme, fuis vers la montagne comme le passereau? Car voici que les pécheurs ont tendu leur arc, ils ont préparé leurs flèches dans leur carquois, pour tirer dans l'ombre sur les cœurs droits. Tout ce que tu avais établi, ils l'ont détruit. Mais le juste, qu'a-t-il fait? Le Seigneur est dans son temple saint. Le Seigneur a son trône dans le ciel. Ses yeux regardent le pauvre, ses paupières scrutent les fils des hommes. Le Seigneur scrute le juste et l'impie, mais celui qui aime l'iniquité est son âme. Il fera pleuvoir des filets sur les pécheurs, le feu, le soufre et le vent de tempête seront leur part dans leur coupe. Car le Seigneur est juste, il aime les actes de justice. Sa face regarde ce qui est droit. Psaume 11. Supplication contre le monde menteur et annonce du salut. Pour la fin, sur l'Ogdoad, psaume de David. Sauve-moi, Seigneur, car il n'y a plus de saints, car les vérités ont diminué chez les fils des hommes. Chacun tient de vains discours à son prochain. Leurs lèvres sont trompeuses, ils parlent avec un cœur double. Que le Seigneur extermine toute lèvre trompeuse, et la langue qui fait de longues phrases. Ceux-là qui disent « Nous montrerons la puissance de notre langue, nos lèvres sont avec nous, qui est notre maître ?» À cause de la détresse des pauvres, du gémissement des malheureux, maintenant je me lève, dit le Seigneur. Je leur procurerai le salut avec assurance, je l'accomplirai. Les paroles du Seigneur sont des paroles sans alliage, de l'argent soumis au feu, éprouvé dans un creuset cette fois affiné. C'est toi, Seigneur, qui nous garderas, qui nous préservera de cette génération pour l'éternité. Les impies tournent en cercle, selon ta grandeur tu as multiplié ta sollicitude envers les fils des hommes. Psaume 12. Appel au Christ, lumière véritable. Pour la fin, psaume de David. Jusqu'à quand, Seigneur, m'oublieras-tu, sans fin? Jusqu'à quand vas-tu détourner de moi ta face? Jusqu'à quand concevrai-je en mon âme des projets, des tourments dans mon cœur jour et nuit? Jusqu'à quand mon ennemi aura-t-il sur moi le dessus? Regarde, exauce-moi, Seigneur mon Dieu, illumine mes yeux, que dans la mort je ne m'endorme. Que mon ennemi ne dise, je l'ai emporté sur lui. Ceux qui m'infligent la tribulation exulteront si je chancelle. Mais moi, j'ai espéré en ta miséricorde. Mon cœur exultera en ton salut. Je chanterai pour le Seigneur mon bienfaiteur, et je dirai un psaume pour le nom du Seigneur le Très-Haut. Psaume 13. Jugement des impies et salut de l'Église. Pour la fin, psaume de David. L'insensé a dit en son cœur, il n'y a pas de Dieu. Ils sont corrompus, abominables en toute leur conduite.
il n'en est aucun qui agisse avec bonté, il n'en est pas même un seul. Du ciel, le Seigneur a regardé les fils des hommes, pour voir s'il en est un qui ait l'intelligence et qui cherche Dieu. Tous ils ont dévié, tous ensemble devenus inutiles. Il n'en est aucun qui agisse avec bonté, il n'en est pas même un seul. N'auront-ils jamais de connaissance, tous ceux qui commettent l'iniquité, qui dévorent mon peuple comme on mange du pain, et qui n'invoquent pas le Seigneur? Ils trembleront de crainte, là où il n'y a pas lieu de craindre, car le Seigneur est avec la race des justes. Vous méprisez le dessein du pauvre, mais le Seigneur est son espérance. Qui donnera de Sion le salut d'Israël? Quand le Seigneur fera revenir les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse et Israël dans la joie. Psaume 14. L'ascension de la sainte montagne du Seigneur. Psaume de David. Seigneur, qui habitera dans ton tabernacle, et qui se reposera sur ta sainte montagne? Celui qui marche dans l'innocence, qui fait œuvre de justice, et dit la vérité qui est dans son cœur, qui n'a pas commis de tromperie avec sa langue, et qui n'a pas fait de mal à son prochain, et n'a pas accueilli de médisance contre son frère, qui réduit à néant le malin devant ses yeux, mais glorifie ceux qui craignent le Seigneur, qui jure à son prochain sans le tromper, qui n'a pas prêté son argent à usure, et n'a pas reçu de présent aux dépens de l'innocent. Celui qui agit ainsi sera inébranlable pour l'éternité. Psaume 15. Élection de l'Église et résurrection du Christ. Inscription de David. Garde-moi, Seigneur, car j'ai mis en toi mon espérance. J'ai dit au Seigneur, tu es mon Seigneur, tu n'as pas besoin de mes biens. Quant aux saints qui sont sur la terre, le Seigneur les a rendus admirables. Toutes ses volontés sont accomplies en eux. Leurs faiblesses se sont multipliées, mais ensuite ils ont avancé rapidement. Je ne réunirai plus leur rassemblement avec du sang. Je ne me souviendrai plus de leur nom sur mes lèvres. Le Seigneur est la part de mon héritage et de ma coupe. C'est toi qui me rendras mon héritage. Les corbeaux sont tombés pour moi sur la part la meilleure. Oui, mon héritage est pour moi le meilleur. Je bénirai le Seigneur qui m'a donné l'intelligence. Même durant la nuit, mon cœur m'instruit. Je mets le Seigneur constamment sous mes yeux. Puisqu'il est à ma droite, je ne chancellerai pas. Aussi mon cœur est dans la joie, et ma langue exulte. Ma chair elle-même reposera dans l'espérance. Car tu n'abandonneras pas mon âme aux enfers, et tu ne laisseras pas ton sein voir la corruption. Tu m'as fait connaître les voies de la vie, tu me rempliras de joie en me montrant ta face. En ta droite sont des délices éternelles. Psaume 16. Supplication confiante dans la persécution. Prière de David. Exauce, Seigneur, ma justice, sois attentif à ma supplication. Prête l'oreille à ma prière, qui ne sort pas de lèvres trompeuses. Que mon jugement vienne de ta face, que mes yeux voient ton équité. Tu as mis mon cœur à l'épreuve, tu l'as visité dans la nuit. Tu m'as éprouvé par le feu, et il ne s'est pas trouvé en moi d'iniquité. Ma bouche n'a point parlé selon la manière des hommes. À cause de la parole de tes lèvres, j'ai suivi des chemins ardus. Affermis mes pas dans tes sentiers, afin que mes pieds ne chancellent pas. J'ai crié car tu m'as exaucé, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, et entends mes paroles. Accomplis des merveilles de miséricorde, toi qui sauves ceux qui espèrent en toi. Contre ceux qui s'opposent à ta droite, garde-moi, Seigneur, comme la prunelle de l'œil. Sous la protection de tes ailes, tu me couvriras loin de la face des impies qui m'affligent. Mes ennemis ont encerclé mon âme, ils ont fermé leur cœur, leur bouche parle avec orgueil. Ils m'ont poussé dehors, et maintenant ils m'entourent. Ils ne tournent les yeux que vers la terre. Ils sont jetés sur moi comme un lion, prêt à ravir, comme un lionceau tapis en embuscade. Lève-toi, Seigneur, marche à leur rencontre. Terrasse-les, délivre mon âme des impies. Arrache ton glaive aux ennemis de ta main.
Seigneur, fais-les disparaître de la terre, disperse-les durant leur vie. De tes réserves, leur ventre est rempli. Ils ont été rassasiés de fils. Ils ont légué leur surplus à leurs petits-enfants. Et moi, dans la justice, je paraîtrai devant ta face. Je serai rassasié quand paraîtra devant moi ta gloire. Psaume 17. Action de grâce pour l'œuvre de salut. Pour la fin du serviteur du Seigneur David, qui adressa au Seigneur les paroles de ce cantique, le jour où le Seigneur le délivra de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit : Je t'aimerai, Seigneur, ma force. Le Seigneur est mon appui, mon refuge et mon libérateur. Mon Dieu est mon secours, et j'espérerai en lui. Mon protecteur, ma corne de salut et mon soutien. Je louerai et j'invoquerai le Seigneur, et je serai sauvé de mes ennemis. Les douleurs de la mort m'ont environné, et les torrents de l'iniquité m'ont épouvanté. Les douleurs de l'enfer m'ont entouré, les pièges de la mort étaient tendus devant moi. Et dans ma tribulation, j'ai invoqué le Seigneur, et vers mon Dieu j'ai crié. Il a entendu ma voix de son saint temple, et ma clameur devant lui est parvenue à ses oreilles. Et la terre fut ébranlée et trembla, les assises des montagnes s'agitèrent et frémirent, car Dieu s'était irrité contre elles. Une fumée s'éleva, quand éclata sa colère, et devant sa face un feu flambait. Des charbons en furent embrasés. Et il inclina les cieux et descendit. La ténèbre était sous ses pieds. Et il monta sur un chérubin et vola. Il vola sur les ailes du vent. Et il fit de l'obscurité sa retraite. Pour tabernacle, il s'entoura d'une sombre vapeur, parmi les nuées du ciel. De l'éclat fulgurant qui le précédait, des nuées s'élancèrent, de la grêle et des charbons ardents. Et le Seigneur tonna dans les cieux, le Très-Haut fit entendre sa voix. Il lança ses flèches et dispersa les adversaires. Il multiplia les éclairs et les remplit de troubles. Les sources des eaux apparurent, les fondements de la terre se découvrirent à ta menace. Seigneur, au souffle du vent de ta colère. Il a envoyé d'en haut son secours et m'a saisi. Il m'a retiré des grandes eaux. Il m'a délivré d'ennemis puissants, de ceux qui me haïssaient, car ils étaient plus forts que moi. Ils m'ont attaqué au jour de mon malheur, mais le Seigneur s'est fait mon soutien. Il m'a dégagé, mis au large, il m'a sauvé parce qu'il m'a regardé avec faveur. Et le Seigneur me rendra selon ma justice. Il me rendra selon la pureté de mes mains. Car j'ai gardé les voies du Seigneur, et je n'ai pas commis l'impiété en m'éloignant de mon Dieu. Car tous ses jugements sont devant mes yeux, et je n'ai pas écarté loin de moi ses ordonnances. Et je serai irréprochable envers lui. Je me tiendrai en garde contre mon iniquité. Et le Seigneur me rendra selon ma justice, et selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Pour le saint, tu seras saint, et pour l'homme sans reproche, tu seras sans reproche. Pour ton élu, tu seras l'élu, et pour le pervers, tu seras pervers. Car tu sauveras le peuple qui s'humilie, et tu humilieras les yeux des orgueilleux. Car c'est toi qui fais briller ma lampe, Seigneur. Mon Dieu, illumine mes ténèbres. Par toi je serai délivré des brigands, et grâce à mon Dieu je franchirai le mur. Mon Dieu, sa voix est sans reproche. Les paroles du Seigneur sont passées par le feu, et il est le défenseur de tous ceux qui espèrent en lui. Qui donc est Dieu, hormis le Seigneur? Est-il un Dieu, hormis notre Dieu? C'est le Dieu qui m'a ceint de force, et qui a rendu ma voix sans reproche, qui a rendu mes pieds pareils à ceux des cerfs, et qui m'a établi sur les hauteurs, qui a instruit mes mains pour le combat, et rendu mon bras comme un arc d'airain. Tu m'as donné pour protection ton salut, et ta droite m'a secouru. Tes leçons m'ont remis dans le droit chemin, pour toujours, et ton enseignement m'a instruit. Tu as élargi mes pas sur le sol, ma démarche n'a pas faibli. Je poursuivrai mes ennemis, et je m'en saisirai, et je ne reviendrai pas avant qu'ils ne soient achevés. Je les briserai, et ils ne pourront tenir, ils tomberont sous mes pieds. Tu m'as ceint de force pour le combat, tu as chargé d'entraves et mis sous mes pieds tous ceux qui se levaient contre moi. Mes ennemis,
tu leur as fait tourner le dos devant moi. Ceux qui me haïssaient, tu les as anéantis. Ils ont crié, il n'y avait personne pour les sauver. Vers le Seigneur, et il ne les a pas exaucés. Je les broierai comme la poussière qu'emporte le vent. Je les foulerai comme la boue dans les rues. Délivre-moi de la contradiction du peuple. Tu me placeras à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas est venu me servir. Dès que son oreille a entendu, il m'a obéi. Mes fils devenus étrangers m'ont menti, mes fils devenus étrangers ont vieilli. En boitant, ils sont sortis de leur sentier. Vive le Seigneur, et béni soit mon Dieu, et qu'il soit exalté le Dieu de mon salut. Le Dieu qui m'accorde la vengeance, et qui me soumet les peuples. Lui qui me délivre de mes ennemis furieux. Tu m'exalteras au-dessus de mes agresseurs, tu me délivreras de l'homme injuste. C'est pourquoi je te confesserai parmi les nations, et je chanterai un psaume pour ton nom. Dieu accomplit des merveilles pour le salut de son roi. Il fait miséricorde à son Christ, à David et à sa descendance pour les siècles. Psaume 18. Prédication des apôtres, incarnation et ascension du Christ, éloge de la loi nouvelle. Pour la fin, psaume de David. Les cieux racontent la gloire de Dieu et l'œuvre de ses mains. Le firmament l'annonce. Le jour au jour proclame la parole, et la nuit à la nuit annonce la connaissance. Ce ne sont ni des discours ni des paroles dont la voix ne se puisse entendre. Leur son a retenti par toute la terre, et leur parole jusqu'aux extrémités du monde. Dans le soleil, il a placé son tabernacle, et lui-même est comme un époux qui sort de sa chambre nuptiale. Il a bondi d'allégresse tel un géant pour parcourir sa voie. C'est du plus haut des cieux qu'il est sorti, et le terme de sa course est au plus haut des cieux. Et nul ne peut se dérober à sa chaleur. La loi du Seigneur est irréprochable, elle convertit les âmes. Le témoignage du Seigneur est sûr, il donne la sagesse aux petits enfants. Les ordonnances du Seigneur sont droites, elles réjouissent le cœur. Le commandement du Seigneur répand la clarté, il illumine les yeux. La crainte du Seigneur est pure, elle demeure dans les siècles des siècles. Les jugements du Seigneur sont vrais, ils sont justes par eux-mêmes. Désirables plus que l'or et la pierre très précieuse, plus doux que le miel et le rayon du miel. Aussi ton serviteur les garde. À les garder, il y a grande récompense. Ces péchés qui les connaît, de ceux qui sont cachés en moi, purifie-moi, et de ceux qui me sont étrangers, préserve ton serviteur. S'ils ne dominent pas sur moi, alors je serai sans reproche, et pur du grand péché. Alors les paroles de ma bouche te seront agréables, et la méditation de mon cœur sera sans cesse devant toi. Seigneur mon secours et mon Rédempteur. Psaume 19, prière pour le roi. Pour la fin, psaume de David. Que le Seigneur t'exauce au jour de la tribulation, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie son secours, et que de Sion il t'apporte son soutien. Qu'il se souvienne de tous tes sacrifices, et que ton holocauste lui soit agréable. Qu'il te donne selon ton cœur, et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous exulterons pour ton salut, et nous nous glorifierons dans le nom de notre Dieu. Que le Seigneur accomplisse toutes tes requêtes. Maintenant je sais que le Seigneur a sauvé son Christ. Il l'exaucera de son sanctuaire des cieux. Le salut est dans les grandes œuvres de sa droite. Ceux-ci ont recours aux chars, ceux-là aux chevaux. Mais nous, c'est dans le nom du Seigneur notre Dieu que nous nous glorifierons. Eux, ils ont été entravés et sont tombés. Mais nous, nous voici relevés et nous restons debout. Seigneur, sauve le roi, et exauce-nous le jour où nous t'invoquerons. Psaume 20. Action de grâce et prière pour le roi. Pour la fin, psaume de David. Seigneur, en ta force le roi se réjouit, et pour ton salut il exulte grandement. Tu lui as accordé ce qu'en son cœur désirait, tu ne lui as pas refusé ce que souhaitaient ses lèvres. Car tu l'as prévenu de bénédictions, pleine de douceur. Tu as posé sur sa tête une couronne de pierres précieuses. Il t'avait demandé la vie, et tu lui as donné.
de longs jours pour les siècles des siècles. Grande est sa gloire, grâce à ton salut. Tu as mis sur lui la splendeur et la magnificence. Tu lui donneras la bénédiction pour les siècles des siècles. Tu les rempliras d'allégresse par la vision de ta face. Car le roi a mis son espérance dans le Seigneur, et par la miséricorde du Très-Haut, il ne chancellera pas. Que ta main se trouve devant tous tes ennemis, que ta droite trouve tous ceux qui te haïssent. Tu en feras comme une fournaise de feu, au temps où paraîtra ta face. Le Seigneur, dans sa colère, les frappera d'épouvante, et le feu les dévorera. Leurs fruits, tu l'extermineras de la terre, et leur race d'entre les fils des hommes. Car ils t'ont chargé de maux, ils ont ruminé des desseins qu'ils n'ont pu accomplir. Car ils ne te verront que de dos, parce que tu leur laisses, tu prépareras leur visage. Sois exalté, Seigneur, dans ta puissance, nous chanterons et jouerons des psaumes pour tes grandes œuvres. Psaume 21. Supplication du Christ dans sa passion. Pour la fin, sur l'intervention de Dieu au matin, psaume de David. Dieu mon Dieu, regarde vers moi. Pourquoi m'as-tu abandonné? Elle retient le salut loin de moi la voix de mes péchés. Mon Dieu, je crie durant le jour, et tu ne m'écoutes pas. La nuit, et ce n'est pas des raisons de ma part. Mais toi, tu habites dans le sanctuaire, louange d'Israël. En toi nos pères ont espéré, ils ont espéré et tu les as délivrés. Vers toi ils ont crié, ils ont été sauvés. En toi ils ont espéré, ils n'ont pas été confondus. Et moi je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le rebut du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi, ils ouvrent les lèvres, ils hochent la tête. Il a espéré dans le Seigneur, qu'il le délivre, qu'il le sauve puisqu'il lui a accordé sa faveur. C'est toi qui m'as tiré du sein maternel, tu as été mon espérance dès les mamelles de ma mère. À toi je fus confié au sortir du sein. Depuis les entrailles de ma mère, tu es mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi, car la tribulation est proche, et nul ne me vient en aide. Des taurillons nombreux m'ont entouré, de forts taureaux m'ont cerné. Ils ont ouvert leur gueule contre moi, comme le lion qui s'élance et rugit. Je suis comme l'eau qui s'écoule, et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est comme de la cire, il se fond au milieu de mes entrailles. Ma vigueur s'est desséchée comme un tesson et ma langue s'est collée à ma gorge. Tu m'as fait descendre dans la poussière de la mort. Car des chiens nombreux m'ont entouré, le rassemblement des méchants m'a environné. Ils ont percé mes mains et mes pieds, ils ont compté tous mes os. Ils m'ont observé et ont fixé les yeux sur moi. Ils se sont partagés mes vêtements. Ils ont tiré au sort ma tunique. Mais toi, Seigneur, n'éloigne pas de moi ton secours. Veille à me prendre avec toi. Délivre mon âme du glaive, des griffes du chien mon unique. Sauve-moi de la gueule du lion, ton serviteur humilié des cornes des licornes. Alors j'annoncerai ton nom à mes frères au milieu de l'Église. Je te louerai. Vous qui craignez le Seigneur, louez-le toute la race de Jacob. Glorifiez-le, que toute la race d'Israël le craigne. Car il n'a pas méprisé ni dédaigné la supplication du pauvre. Il n'a pas détourné de moi sa face, et lorsque j'ai crié vers lui, il m'a exaucé. De toi vient ma louange. Dans la grande église, je te confesserai. J'accomplirai mes vœux devant ceux qui te craignent. Les pauvres mangeront et seront rassasiés. Ils loueront le Seigneur ceux qui le cherchent. Leur cœur vivra éternellement. Toutes les extrémités de la terre se souviendront et retourneront vers le Seigneur. Toutes les familles des nations se prosterneront devant lui. Car au Seigneur appartient la royauté, et il dominera sur les nations. Ils ont mangé, ils se sont prosternés, tous les puissants de la terre. Ils s'inclineront devant lui, tous ceux qui descendent vers la poussière. Et mon âme vivra pour lui, et ma lignée le servira. On présentera au Seigneur la génération à venir. On annoncera sa justice au peuple qui naîtra, que le Seigneur a fait. Psaume 22. Baptême, chrismation et Eucharistie. Psaume de David. Le Seigneur est le pasteur qui me conduit, et rien ne me manquera.
Dans de verts pâturages, il m'a fait demeurer. Près des eaux du repos, il m'a établi. Il a fait revenir mon âme, il m'a guidé dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Même si je marche au milieu des ombres de la mort, je ne craindrai aucun mal car tu es avec moi. Ton sceptre et ta houlette, ce sont eux qui me consolent. Tu as préparé devant moi une table contre ceux qui m'oppriment. Tu as parfumé d'huile ma tête, et que ta coupe qui m'enivre est exquise. Et ta miséricorde me suivra tous les jours de ma vie, et ma demeure sera dans la maison du Seigneur, en la longueur des jours. Psaume 23. Descente aux enfers et ascension du Christ. Psaume de David, pour le premier jour de la semaine. Au Seigneur est la terre et sa plénitude, l'univers et tous ceux qui l'habitent, car c'est lui qui l'a fondé sur les mers et qui l'a établi sur les fleuves. Qui montera à la montagne du Seigneur, et qui se tiendra dans son lieu saint? L'homme aux mains innocentes, au cœur pur, celui qui n'a pas livré son âme à la vanité, et qui n'a pas juré pour tromper son prochain. Celui-là obtiendra la bénédiction du Seigneur, et la miséricorde de Dieu son Sauveur. Telle est la race de ceux qui le cherchent, qui cherchent la face du Dieu de Jacob. Levez vos portes, princes, et élevez-vous, portes éternelles, et le roi de gloire entrera. Qui est ce roi de gloire? Le Seigneur fort et puissant, le Seigneur puissant dans le combat. Levez vos portes, princes, et élevez-vous, portes éternelles, et le roi de gloire entrera. Qui est ce roi de gloire? Le Seigneur des puissances, c'est lui le roi de gloire. Psaume 24. Supplication du pécheur repentant. Psaume de David. Vers toi, Seigneur, j'élève mon âme. Mon Dieu, en toi je mets ma confiance. Que je ne sois pas confondu à jamais, que mes ennemis ne se rient pas de moi. Car ceux qui t'attendent ne seront pas confondus. Qu'ils soient couverts de honte, tous ceux qui commettent l'iniquité sans raison. Fais-moi connaître tes voies, Seigneur, et enseigne-moi tes sentiers. Conduis-moi selon ta vérité, et enseigne-moi car tu es le Dieu qui me sauve. Et je t'ai attendu tout le jour. Souviens-toi de ta compassion, Seigneur, et de ta miséricorde qu'elles sont éternelles. Des péchés de ma jeunesse et de mes ignorances ne te souviens pas. Souviens-toi de moi selon ta miséricorde, à cause de ta douce bonté, Seigneur. Le Seigneur est suavité et droiture, c'est pourquoi il donne une loi aux pécheurs qui cheminent. Il guide les doux dans la justice, il enseigne aux doux ses voies. Toutes les voies du Seigneur sont miséricorde et vérité pour ceux qui cherchent son testament et ses préceptes. À cause de ton nom, Seigneur, pardonne mon péché car il est innombrable. Quel est l'homme qui craint le Seigneur? Il le guide par sa loi dans le chemin qu'il a choisi. Son âme habitera en des lieux de bonheur, et sa lignée possédera la terre en héritage. Le Seigneur est l'appui de ceux qui le craignent, et son testament le leur manifeste. Sans cesse mes yeux sont tournés vers le Seigneur, c'est lui qui dégagera mes pieds du filet. Regarde vers moi, aie pitié de moi, car je suis solitaire et pauvre. Les tribulations de mon cœur se sont multipliées. Délivre-moi de mes angoisses, vois mon humilité et mon labeur, et pardonne tous mes péchés. Vois mes ennemis comme ils se sont multipliés. D'une haine injuste ils m'ont haï. Garde mon âme et délivre-moi, que je ne sois pas couvert de honte, car j'ai mis en toi mon espérance. Les hommes simples et droits se sont étroitement unis à moi, car je t'ai attendu, Seigneur. Rachète Israël, ô Dieu, de toutes ses tribulations. Psaume 25. Prière d'un enfant de l'Église, purifié dans le sang du Christ, de David. Rends-moi justice, Seigneur, car j'ai marché en mon innocence. Parce que j'espère dans le Seigneur, je ne faiblirai pas. Scrute-moi, Seigneur, éprouve-moi, passe au feu mes reins et mon cœur, car ta miséricorde est devant mes yeux, et je me suis complu dans ta vérité. Je n'ai pas siégé dans une assemblée de vanité, et je ne fréquenterai pas ceux qui transgressent ta loi. J'ai haï l'assemblée des méchants, avec l'impie je ne siégerai pas. Je me laverai les mains parmi les innocents, et je ferai le tour de ton autel, afin d'entendre le son de la louange
et de raconter toutes tes merveilles. Seigneur, j'ai aimé la beauté de ta demeure et le lieu où réside ta gloire. Ne perds pas mon âme avec les impies, ni ma vie avec les hommes de sang. Ils ont dans les mains l'iniquité, et leur droite est pleine de présents. Pour moi j'ai marché en mon innocence. Rachète-moi et aie pitié de moi. Mon pied a tenu ferme dans le droit chemin. Dans les assemblées je te bénirai, Seigneur. Psaume 26. Prière d'un enfant de l'Église, illuminé par le Christ. De David, avant son onction. Le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Le Seigneur est le protecteur de ma vie. Devant qui tremblerais-je? Quand les méchants se sont avancés contre moi pour dévorer ma chair, ce sont eux mes oppresseurs, mes ennemis, qui ont chancelé sans tomber. Si une armée campe contre moi, mon cœur ne craindra pas. Si un combat s'engage contre moi, alors même je garderai l'espérance. La seule chose que j'ai demandée au Seigneur, celle que je recherche, c'est d'habiter dans la maison du Seigneur tous les jours de ma vie, afin de contempler les délices du Seigneur et de visiter son saint temple. Car il m'a caché dans son tabernacle au jour de malheur, il m'a protégé au secret de son tabernacle, il m'a exalté sur la pierre. Et maintenant voici qu'il exalte ma tête au-dessus de mes ennemis. Je ferai le tour de son tabernacle, et j'immolerai un sacrifice de louange et de jubilation. Je chanterai et je jouerai un psaume au Seigneur. Exauce, Seigneur, ma voix, qui crie vers toi. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur t'a dit, je chercherai le Seigneur. Ma face t'a cherché, c'est ta face, Seigneur, que je cherche. Ne détourne pas de moi ta face, et dans ta colère ne t'éloigne pas de ton serviteur. Sois mon secours, ne me délaisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu mon sauveur. Car mon père et ma mère m'ont abandonné, mais le Seigneur m'a pris avec lui. Donne-moi, Seigneur, une loi pour cheminer vers toi, et conduis-moi dans le droit sentier à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au désir de mes oppresseurs, car des témoins injustes se sont levés contre moi, et l'iniquité s'est mentie à elle-même. Je le crois, je verrai les biens du Seigneur dans la terre des vivants. Attends le Seigneur, prends courage, que ton cœur demeure ferme. Attends le Seigneur. Psaume 27, supplication dans l'épreuve, de David. Vers toi, Seigneur, je crie, mon Dieu. Je ne garde pas le silence envers moi. Ne garde jamais le silence envers moi, car je serai comme ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de ma prière quand je crie vers toi, quand je lève mes mains vers ton temple saint. Ne m'emporte pas mêlé avec les pécheurs, et ne me perds pas avec les artisans d'injustice. Eux qui parlent de la paix à leurs prochains, et le mal est dans leur cœur. Rends-leur selon leurs œuvres, et selon la méchanceté de leur vie. Selon les œuvres de leurs mains, rends-leur, paye-les de leur salaire. Parce qu'ils n'ont pas compris tes œuvres, Seigneur, ni l'ouvrage de tes mains, tu les détruiras et ne les rebâtiras pas. Béni soit le Seigneur, car il a entendu la voix de ma supplication. Le Seigneur est mon secours et mon protecteur. En lui mon cœur a espéré, j'ai été secouru, et ma chair a refleuri. De toute ma volonté je le confesserai. Le Seigneur est l'appui de son peuple, le protecteur et le sauveur de son Christ. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Sois mon pasteur et relève-le pour l'éternité. Psaume 28. Hymne sur le baptême. Psaume de David pour la fête des tabernacles en souvenir de l'Exode. Apportez au Seigneur, Fils de Dieu, apportez au Seigneur les petits des béliers, apportez au Seigneur gloire et honneur. Apportez au Seigneur la gloire de son nom, adorez le Seigneur dans son saint parvis. La voix du Seigneur a retenti sur les eaux, le Dieu de gloire a tonné, le Seigneur au-dessus des eaux innombrables. La voix du Seigneur est puissante, la voix du Seigneur est pleine de majesté. La voix du Seigneur brise les cèdres, le Seigneur brise les cèdres du Liban. Il les mettra en pièces ainsi que le veau du Liban, et le bien-aimé sera comme le petit des licornes. La voix du Seigneur partage la flamme de feu. La voix du Seigneur fait trembler le désert, le Seigneur fait trembler le désert de Kadès. La voix du Seigneur fait naître les cerfs, il révèle le secret des forêts,
et dans son temple tous disent gloire. Le Seigneur a fait demeurer le déluge, le Seigneur siège en roi pour l'éternité. Le Seigneur donnera la force à son peuple, le Seigneur bénira son peuple dans la paix. Psaume 29. Action de grâce pour la résurrection. Pour la fin, psaume chanté pour la dédicace de la maison de David. Je t'exalterai, Seigneur, car tu m'as pris avec toi, et tu n'as pas réjoui mes ennemis à mon sujet. Seigneur mon Dieu, j'ai crié vers toi et tu m'as guéri. Seigneur, tu as fait remonter mon âme des enfers, et tu m'as sauvé d'entre ceux qui descendent dans la fosse. Chantez un psaume pour le Seigneur, vous, ses saints, et confessez son saint mémorial. Car dans sa colère il nous châtie, mais dans sa volonté la vie. Au soir nous visitent les larmes, mais au matin l'allégresse. Et moi je disais en mon abondance, jamais je ne serai ébranlé. Seigneur, en ta volonté tu avais accordé la puissance à ma beauté. Tu as détourné ta face, et j'ai été plongé dans le trouble. Vers toi, Seigneur, je crie, vers mon Dieu je supplie. Quel profit en mon sang dans ma descente en la corruption? Est-ce que la poussière te confessera, ou annoncera-t-elle ta vérité? Le Seigneur a entendu et a eu pitié de moi. Le Seigneur s'est fait mon secours. Tu as changé en joie ma lamentation, tu as déchiré mon sac, et tu m'as ceint d'allégresse, pour que dans ma gloire je te chante un psaume, et que je ne sois plus dans l'affliction. Seigneur mon Dieu, à jamais je te confesserai.